Alang, Lè. Tolè apa tadi alang? Iyâ, marèna. Ya, gelu. Ini lagi. Mana cukup capi, Bang, Kak? Tèmor, Bang. Iyâ, bener. Oh, tak bungkus, coba, coba. Andalan, Nom. Bâ' sambi telpon ya, Dek. Tako' maso' polè. Telpon ya, Dek. Buh, ta' bisa bukka'. Ki lagu lu padâ celeddhong ka Padang. Kosor ghâllu. Adâ' ngene. Sing bocah adâ', nu Probolinggo neng pojokan sana aja. Nu nyeken-nyeken nang. Enjâ' bân mon trènan ta' toman ngangghuy calana sè bânnya' kantong. Mon kerabân ma' ngangghuy sè bânnya' kantong. Masa? Oh, di dalam langsung kapèng. Itu untuk lepres, itu jadi kan bisa. Iya, iya. Tulian. Bâdâ remma'a. Sampèyan ghellâ' mon ghighir.